Ami jouse a lungthim teng nei peh. Imanchah na nangma lungheina hi a, neh ho, sum le pai ho na nangma lungheina hi a. Bol lungset thei. Lam thei hi a. Nangma bol lungset thei. Hungdoh ahi. Nangma hena sasa. Nangma hena hi. Lungmong a. Nangma nei ding. Nangma kineisah ding. Broken minam hin hisah in tin kathum hi. Kakiletsahna tengteng u nangin hin sat tam khamsah in le. Pastor broken. Evangelist broken. Ka minam lamkai teu broken hi a, namai kingai niam te hi. Ka tangval teu namasanga tamkham a broken hi dingin khatvei toh in tham kia. Ka nunga ka tangval teu hin broken sah un. Namasanga tamkhamna kanei lou un chu ka o najasih ding. Nakhelna jeh a na o kajasih nachi, nami Israel te koma. Ka minam un damna kathum a kadel lai un. Ka gam u lemna kanget lai un. Ka u te namasanga brokenness neilou kahi un chu kadam ngaisih ding. Hijeh hin ka minam u mun teng a um te. Khopi lian a um a. Khopi khota neo a um te. Manipur lam a um a, India sunga state tuam tuam a kithejat te dia kathum nau chu tu jingkah le. David natham a, lungtang tha napeh a, namasanga, Mangpa, nang masanga kabol khel. Bathsheba toh agu a alup khom, namasanga khel dan a kimu thei bangin. Ka minam te jouse u jong, bang na kasep u min hing thei sih na jong, namasanga kakhel u hi, tia akingem khel thei a. Atamkham a broken minam hin suhsah in ti kathum u hi. Houbung host, houbung hina jal in kiphatlamna tamtah kanei uvin. Ajeh chu mithi akinei jeh in chule lamkai ho natong ngan ahi jeh hin Happy Valley langa houbung ho toh iti kah uva le bui ding ahi in. Happy Valley langa houbung ho khu ibon uva khu atamjo pensioner hon ipoh uva le iti jongle ong thei u ahi na, hilang chu ahilou jeh in, hichepa chu UPF Executive hon jong nei hethem un lang, lhinlelna imaho jouse tunin houbung pastor hina in ngaidam kahin thum in ahi. Chutoh lhon chun keima eikipeh chu lamkai leader te dinga thum ding, government hoina dia thum ding ti ahi in. Chuna ding chun Peter thotkhatna chu, Timothy thotkhatna chu ana veu hitin, Bible avenom hon bung 2 chang 1 chang 2 na chu chomcha ingaito masat diuvin kahin deisah in ahi. Thadou paovin hin simdoh in kate. Taona thudol a hilchetna ati ahi in, hilchahna. Chang 1na chu, hijeh a chu amasapen a katilkhou nahiuve. Eiho Pathen dinga lungnenga, lungmonga, kichamdel a ikhosah theina dingun, mi jouse dingin, lengho dingin, chule panmun len manho dingin. Taona le, tia le, Pathen dinga khosahna ding, ati chu khatna, itao, lamkai ho itaopehna ding u, a result hung potdoh ding. Anina chu, lungnenga ikhosahna ding. Athumna, lungmonga ikhosahna ding. Alina, kichamdel a ikhosahna ding. Abona hi eiho ding hi chu. Lamkai mi ni ahung kitoh lou a le, houbung jong akai khan mipi ho na. Nam jong akai khan. Hia chu ivet na le tua hi lamkai ho hi, akah le isei jiuva, pulpit a jong kisei jong um a. Ama letna ding, ama touna bouseh, hu ding, ama position bouseh, hu a, aum phat le. Hiche chun mi ho akai khan ji chu. I kikhai khan phat le, lungnengna um thei talou, lungmonna um thei talou, lungneng le lungmong kiti a chom chom hi ki chu. Hitia chu, i taolona diu, a potphu so chu, hiche chu, eima dinga. Ahile hiche laiya hi, hiche ho jouse chu, koi chunga chu ding ham tile, aga ne ding chu, mi jouse a dingin ati chu. Hiche ho jouse hung kondoh theina ding chu, lamkai ho bouseh i taopi uva kichai ding hilou pi chu. Hichun, ataona ding chu mi jouse a dinga tao ding, leng ho dinga tao ding, panmun lentuh ho dinga, man ho dinga ti kit nalai chu. Tua jong, UPF pastor 30 val kamu chu. Ahivanga hichea chu UPF pastor sunga jong chu panmun lentuh um som kit hi chu. Akum akum a executive committee toh kikilheng doh hi a. Aman propose program ahin gon uva, hiche noiya chu, tunia i kikhop nau hi hung lengdoh kit hi chu. Insunga jong panmun len a thupi tu loi um kit hi chu. Abang chu minu, abang chu mipa na. Chateu ahung khan le le, i chateu thua i nun kit diu. Hichu, hiche banga chu, mi jouse leng ho ding, abana panmun len ho. Ale, achaina chu, ati chu. Mi ngaidam theina chan geiya ngailutna phat neidoh theina ding. Abana, supplies of grace, i ngaichat ho, wanted. Abana, spiritual peace ngai hi chu. I ngaichat u, hiche dinga chu tao ding. Abana, comfort for others. Hiche chu taona ahi a. Thumna ti pa hin ipi pi ahom am tia le, hiche thumna pa hi good wishes and desire ati ta chu. Wanted toh hung kihi chu wishes and desire. Hiche tabang chu ipi ham tile, for the things that are in themselves to be wished for, na. Hiche langkhat a sei dinga chu, chu hi um hijongle hinna thei tina chu. Mihem hina jal a i dei be na, hiche pa chu thumna i man phat le kimangcha. Taona i man diu, achaina keiman kan man ding ahi. Khatna chu nampi lamkai ti ho, politician, CSO ho, nam sepai lamkai ho, nam adam theina diu, nina abitna diu, thumna Pathen agin uva, Pathen a kona chihna aneina diu, lina mi toh kihou ding ahiuvin, akihoupi um ho mitmu a tahsanna achan theina diu. Ngana, nampi a dinga kipalna, seidoh lou, boldoh lou, tongdoh lou ahina diu. Hiche chu hintin, thang. Pathen nasemte a ding, anina a, naupang laisimte le government nasepna jongte a ding, ni in i khel ding a. Amasapen in a, Pathen nasemte a ding, thumna nei ding hiam. Tua thumna i nei ma in a, Laisiangthou mun khat hung sim ding a, tua chun a, ajang to ding hiam. Laisiangthou hung simna ding in a, Johan 15:7 na a, Jesu in, kei toh nahung kijop uva, note sung kathom nak le, nadei peuhpeuh hung ngen leu chun, hung kipe ding ahi. Kijopna. Jesu in a, ama toh kijopna nei ding, bang chiang a kijopna nei ding, kathu nasunga um nak le, nadei peuhpeuh ngen leu chun pe ding ti. Tua hi man in a, hung pe ding pa thu, tua nuntakna ma i sunga um a, tua ma toh i nget tak chiang in a, hung pen in ache tou pa ahi. Tunin, hunbit nasem, adiak diak in a, Pathen nasem te nakpi takin thu ingetsah kisam kasa, amasapen in. Tunia igam in amani thu ingetna a, pastor te, atamjo te, thudik agen le la kimuda. Thudik gen lou ding la haksa. Tulai a igam a athang mama, kidemna sumbolna, ijou leiteu, hoilou chileng la, bol khat in, pastor te jong mi jang khen chu che. Nasemna hat mama e, i Lamka lam dinmun mo. Tua Toupa man atin pia. Tua nasem te ma. Thasah a guan a. Amu ko agen teu, akam agen teu pen. Toupan sathao hung nilhsah na ding. Thu ngetsah le. Hat mama. Nung kum ka bom a. Tuam tuam a ka ba koi koi a. Jan lam jong ka ba pai kit a. Ka ven koi koi a. Bailou ahi. Tua man tunin Pathen nasem te, ahia te hitale, koia te hitale. Ahaksa mama khat, Pathen nasem te natuah. Bang hiam sei cheng na. Pastor pa, ahikei le, evangelist pa, kainong pa in thu ngetsah in. Tua thu ngetsah ko ta cheng na, alungkim na ding, Pathen apiakna, toh kituak in a, maicham pia hi. Lungdam huai maicham pia pe. Ama thu thang a nei hi. Ahi jong in. Deina nei kipia hi. Tun thu ngen ding a pai khat pen. Thudik jong gen ngam lou. Gen ding tale. Cha kikong ke hi. I gam lam i dinmun mo. Tua man na, ahua te mun khen, tua te tuak thei ahi man in a, Pathen nasem te ni thu ngetsah ni. Thudik a, thuman a nasem chu. Toupa toh kijom a, Toupa houpina te ma toh. Polpi mite, gam le nam a dinga, nang sem soh na ding. Amasapen pen in, Pathen nasem te ni. Thumna nei ni. Tua kichen a ban ani na ban nyo kipan pa nyo le.